¿qué pedirías que cambiara ya? Divulgar o que cale en la sociedad el mensaje de que llevar audífonos es casi una etapa más de la vida. No todos vamos a llevar audífonos, pero la gran mayoría sí. Entonces, que se hagan a la idea de que es como ahora toda la gente joven lleva, que si reproductores de música, pequeños auriculares, que estéticamente prácticamente es lo mismo que un audífono, desdramatizar completamente y asimilar que la gente asimile que es un comunicador, más que un aparato de un hándicap que tiene como si fuera discapacitado.